Une mouette sans cœur, mais non pas sans désir de contenter sa faim, s'en prit à un pigeon, déjà repu de vermisseaux, qui, malgré sa propre satiété vorace, jugea pourtant l'affaire et sa conclusion mortelle fort injuste envers lui. Un aigle polyglotte de passage dans le ciel bleu d'été, écoutant les pleurs de cette proie, davantage que les cris de la cruelle mouette, se convint qu'il lui fallait intervenir et juger à son tour. Et cette fois, plutôt que la bête, il fit l'ange. D'aucuns dirent bien inspiré. Ainsi, chassant la mouette affamée loin d'un fameux festin, et lui clouant de surcroît le bec d'un péremptoire « Ta gueule, cigueule !» il sauva pour l'occasion ce petit dindon de pigeon de la farce. Dès lors, amis de cœur, autant que frères de sang, l'un toujours sous l'aile de l'autre jamais le bec dans l'eau sans que l'un d'abord n'y ait bu, tonton aigle et neveu pigeon, tous deux voyageurs, partirent ensemble au gré du vent, au fil de l'air. Pas un nuage ne fut trop haut pour eux, pas un horizon trop lointain. Toutefois, il arriva qu'en un désert, ils se perdirent, eux, et tout leur sens avec. Dans ce désert, la clémence du temps manquait, autant que celle des mœurs, hélas, autant que l'eau, autant que l'air. Le ciel, depuis plusieurs jours, s'était fait bien rare. Nos deux amis, par un vol trop sec déplumé, les yeux brûlés par la lumière, la vue troublée par la soif et la faim, et leurs esprits hallucinés par la chaleur, tombèrent enfin sur un mirage. À sa lisière ondoyante et pâle, bercée par la fraîcheur glabre des brises, des arbres bleus chargés de fruits charnus et chauves flottaient sur des rivières d'ombre. Ce mirage, tonton aigle et neveu pigeon s'employèrent à le traverser en y plongeant joyeusement. « Oh, je ne sais qui de toi ou de moi voit cela le mieux !» s'enchanta le frère de la colombe. « Oh, comme tu as raison !» s'émut le roi du ciel. Puis, délirant tout aussi haut, il poursuivit. « Faisons comme Renard nous dit qu'il fit avec le bouc pour aller boire. » « Avec plaisir, » répondit le pigeon. « Valet de cœur ou frère de sang, que ne ferait-on pour un autre soi-même ?» Aussitôt dit, tonton aigle, de neveu pigeon, lui arrachant la tête, de son corps se fait une gourde. Cette gourde, il la plonge dans le mirage, puis il la vide goulûment. Ainsi, l'ami, tout de go, du sang de son alter ego, se désaltère. Bon sang ne saurait mentir. Il s'en retrouve bientôt ragaillardi, tout sain, tout sauf, tout seul, hors du désert. Tout seul à pouvoir contempler à nouveau le bleu de l'air dans celui de l'eau. Il faut savoir garder en toutes circonstances une poire pour la soif. Et ce pigeon fut bien juteux. Voilà ce qu'on appelle, à juste titre, un pote potable. Chérissons donc son souvenir et sa famille, raconta l'aigle à sa nichée dès qu'il fut de retour en son aire. Au moins, ne serons-nous pas morts sans avoir connu l'amitié ?
et lui, même avant moi.